Inuiattut tullorsiornitsinut atatillugu KNR TV-kkut aallakaatitsinerput nangeqqillugu maannakkut Katuamiit toqqaannartumik aallakaatitsinerput ingerlassavarput, tassa kulturikkut suliniuteqarluarsimasunut nersornaasiineq 2011 maani ingerlanneqartussaq malinnaavigissagutsigu. Ippassiaminnguaq imaluunniit tassa ullumi kingullerpaami ippassaq nalunaarfigineqarpugut, tusagassiuutitigut nalunaarfigineqarpugut kulturikkut suliniuteqarluarsimasumut nersornaasiinissaq ullumikkut 2011 maani Katuami ingerlanneqassasoq. Kisianni soorunami nersornaaserneqartussaq imaluunniit nersornaaserneqartussat matumani allanneqarsimanngillat, tamanna isertuunneqartarmat piffissap kingullerpaamik atatillugu. Tassami nersornaasiinermut tunngatinneqarnerusarpoq kulturikkut suliniuteqarluarsimasut inuit ataasiakkaat imaluunniit peqatigiiffiit suliniaqatigiiffiilluunniit malunnaatilimmik inuiaqatigiinnut sunniuteqarsimasut. Ullumikkullu taamaaliortoqassaaq tassa erniinnannguaq. Pilersaarutit naapertorlugit nalunaaqutaq 11-erniit tikilluaqqusineqassaaq, tikilluaqqusoqareerpallu erinarsoqatigiit Nuna Asilasooq appissavaat, tassani erinarsoqatigiit Qissiat aammalu Nipi erinarsoqatigiissallutik. Nalunaaqutaq 11 qaangerlugu tanneq pingasuniit kultureqarnermut naalakkersuisoq Mimi Karlsen oqalugiassaaq, tassanilu nersornaasiineq ingerlassallugu. Nersornaasiineqareerpat erinarsoqatigiit nunarput utoqqarsuanngoravit atussavaat, tassalu tassani erinarsoqatigiissapput Qissiat erinarsoqatigiillu Nipi. Taassuma kingorna nalunaaqutaq ullup qeqqata missaani nersornaaserneqartoq imaluunniit nersornaaserneqartut oqalugiaateqassapput, oqalugiaateqassaaq, tassa nalugallarparput oqalugiaateqartussat kikkuussanersut imaluunniit kinaassanersut. Taamatut nersornaasiisarneq inuiattut ullorsiortarnerput sioqqullugu tassa 1982-imili ingerlanneqartalersimavoq. Taamanikkut 1982-imi nersornaaserneqaqqaarsimapput erinarsoqatigiit Nipi, taavalu Otto Sandgreen, Peter Enoksen kiisalu Anton Berthelsen. Ukiut ingerlanerini inuppassuit suliniaqatigiiffiillu nersorniarneqartarsimapput, ilaatigut 1983-imi Hans Lynge aammalu Jakob Thue Egede, 1984-imi Frederik Nielsen aamma Simon Christoffersen, 1985-imi Jens Rosing kiisalu Villads Villadsen, 1986-imi Manasse Matthæussen, taavalu 1987-imi Knud Rasmussenip Roskulia. Tassa tamatumuunakkut inuk ataaseq imaluunniit inuit imaluunniit suliniaqatigiiffiit nersorneqaratik ingerlatsivik Knud Rasmussenip Roskulia aamma oqaatigineqartartoq inuunerup atuarfia 1987-imi nersornaaserneqarsimavoq. 1988-imi Martha Biilmann aamma H.C. Petersen nersornaaserneqarput, 1989-imi Aka Høegh, Kirsta Lund kiisalu Rasmus Lyberth, 1990-imi Christian Berthelsen, 1991-imi Gudrun Chemnitz, 1992-imi Hans A. Hansen kiisalu Malik Høegh, 1983-imi Robert Petersen aamma Jens Jørgen Fleischer kiisalu Jens Danielsen. Suliniaqatigiiffik Qanit Kattuffiat 1994-imi nersornaaserneqarpoq. Ukiup tulliani tassa 1985-imi Pauline Lumholt aamma nipilersoqatigiit Nuup Posse nersorniarneqarput. 1996-imi Karl Heilmann kiisalu Gerd Pivaat. 1997-imi Orloriannguaq Christiansen nersornaaserneqarpoq. 1998-imilu Avannaata Qimussersua nersorniarneqarluni. 1999-imi Hans Anton Lynge isiginnaartitsisartoqatigiillu silamiut nersorniarneqarput. Naanerini tassa 2000-imi Bodil Kaalund aammalu Juaaka Lyberth nersorniarneqarput. 2001-imi Maaliaaq Vibeke, 2002-mi Tue Christiansen Pilunnguaq Lyngelu, taavalu 2003-mi Nipi, tassa erinarsoqatigiit Nipi, aammalu Julia Berthelsen. Uani maluginiagassat tassaapput nersornaasiisarneq aallartimmat 2082-imi erinarsoqatigiit Nipi nersorniarneqariarlutik 1900 imaluunniit 2003-mi aamma nersorniarneqaqqikkamik. 2004-mi Jørgen Fleischer nersorniarneqarpoq, taavalu 2005-imi Regina aamma Benedikte Brandt marlulissat kalaallisuuliortartut nersornaasiipput. nersorniarlerneqarput, taavalu 2006-imi Simon Lystrøm Mooqqu aammalu Inok Poulsen, taakkua nipilersornermik soqutigisallit imaluunniit ingerlataqartut nersorniarlerneqarlutik. 2007-imi Ruth Motzfeldt kiisalu Per Rosing nersorniarlerneqarput, 2008-mi Anna Kuit Mattsson taavalu aamma Priscilla Josefsen, taavalu 2009-mi Miilu Lars Lund aammalu Johanne Bech. Taavalu arnat peqatigiit ukioq kingulleq nersorniarlerneqarput. Ukioq manna nersorniarlerneqartussaq imaluunniit nersorniarlerneqartussat tassa erniinnannguaq paasissavagut. Nalunaaqutaq 11-inngormat taava tikilluaqqusineq aallartittussanngorpoq takanna. Aammalu raatiukkut naalaartut, TV-kkullu isiginnaartut ilanngullugu Inuiattut Pillorsiornitsinni tikilluaritsi. Nersornaasiineq imatut ingerlanneqassaaq. Tikilluaqqusineqareerpat erinarsoqatigiissaagut Qissiat nipilu peqatigalugit nuna asiilasooq atussallutigu. Tamatuma kingorna kultureqarnermut naalakkersuisoq Mimi Karlsen oqalugiassaaq nersornaasiallugu. Nersornaasereernerup kingorna kinguninngua erinarsoqatigeeqqissaagut Qissiat nipilu peqatigalugit tamatumuuna nunarput utoqqarsuanngoralugit atussallutigu. Nersornaaserneqartut periarfissaqassapput oqaaseqarnissaminnut, oqaaseqareerpatalu erinarsortoqassaaq nipilersortoqarluni. Naggasiutigalugulu nersornaaserneqartut qaaqqusallit ikinngutsit inaanniit suleqatigiissapput. Velkommen til selvstyrets uddeling af den grønlandske kulturpris, og tillykke til jer alle sammen, seere og lyttere med nationalflag. Prisuddelingen kommer til at forløbe således. Efter velkomsten skal vi synge en fællessang med Qissiat og Nipikkooret, hvor vi skal synge Nuna asiilasooq. Derefter holder medlem af Naalakkersuisut for Kultur, Mimi Karlsen, tale og uddeler kulturpris. Efter prisoverrækkelsen synger vi igen en fællessang med Qissiat og Nipikkooret, hvor vi synger Nunarput utoqqarsuanngoralugit. Derefter får prismodtagerne mulighed for at holde tale, og der vil være musikalske indslag. Til sidst er der sammenkomst for prismodtagerne og for en buffet i venskabssalen. Tikilluaritsi. Maanna Nipi Qissiallu peqatigalugit erinarsoqatigiissaat atussaqarlutik Nuna asiilasooq. Maanna kultureqarnermut naalakkersuisoq Mimi Karlsen oqalugiassaaq nersornaasiillunilu. Imerpassuit. Asasakka innuttaaqatikka, raatiukkut tusarnaartut, TV-kkut isiginnaartut, qaaqqusat minnerunngitsumillu nersornaaserneqartussat. Naalakkersuisut sinnerlugit Namminersorlutik Oqartussat kulturikkut suliniuteqarsimasunut nersornaasiuttagaata maani Katuap inersuaraani tunniunneqarnissaanut tamassi tikilluaritsi. Siullermik tamassi ullortunermi inuiattut ullorsiornitsinni pilluaqqujumavassi. Kulturitsinnut ilaalluinnarpoq eqqumiitsuliorneq. Tassanilu sammiviit assigiinngitsuupput, atuakkiortoqarpugut, nipilersortartut, isiginnaartitsisartut, sanaluttartut, assilialiortartut, taalliortut, filmiliortartut allallu. Eqqumiitsuliortut ilaat inuussutissarsiutigalugu eqqumiitsuliortuupput, ilaallu kajumissusertik tunngavigalugu suliaqarlutik. Nunani tamani pisariaqartilluinnarneqarput eqqumiitsuliortut. Oqaluttuarisaanitsinni piffissani assigiinngitsuni aammalu avataaniit sunnerneqarsimanerput tunngavigalugit eqqumiitsuliornikkut sammivinni assigiinngitsuni eqqumiitsuliortut takutitsisuupput uppernarsaasuullutillu. Nunani tamani pisariaqartilluinnarneqarput eqqumiitsuliortut. Inuttut ataasiakkaatut inuiaqatigiittut nunarsuarmioqataasutullu immitsinnut tarrarsorfissarsisinnaalluarpugut eqqarsalersitsisuusarmata isummanillu assigiinngitsunik pilersitsisuullutik. Tassaalluinnarput inuiaqatigiit akornanni anersaakkut kulturitsinnillu pisuunngortitsisartut aammalu misigissutsitsinnik assigiinngitsunik attuisartut. Nunatsinni ineriartornermi eqqumiitsuliortut annertuumik ilusileqataasuusimapput sulilu siunissami pissanganartumi ilusileqataasuujuassallutik. Naalakkersuisut aalajangersimavaat kulturikkut suliniuteqarsimasunut nersornaasiuttagaq ukioq manna inunnut marlunnut eqqumiitsuliornerup aammalu isiginnaartitsinerup silarsuaaneersunut tamarmik immikkut ittumik malunnaatilimmillu suliniuteqarsimasunut tunniunneqassasoq. Nersornaaserneqartussaq siulleq tassaavoq eqqumiitsuliortoq tamatigoortoq. Imaannaanngitsoq ukiorpassuarnilu qalipakkanik assilialiortarnermigut ilisimaneqarlualersimasoq. Nammineq suliaminik arlaleriarluni saqqummersitsisarsimavoq. Aamma allat peqatigalugit nunatsinni nunanilu allani saqqummersitsisarluni. Suliakkiutinik kusanasaakkanik suliaqartarpoq titartagartalersuisarlunilu soorlu atuakkanik aamma allagartarsualianik juullip nipitittagaanik kiisalu suliffeqarfiit ilisarnaataannik. Eqqaaneqartarpoq inuttut avatangiisiminik qalipakkamigut allatigullu suliamigut malussarissutut. Assilialiortarnerup saniatigut taallianik oqaluttualianillu saqqummersitsisarsimavoq. 1994-imi Nunat Avannarliit Atuakkiortumut nersornaasiuttagaannut innersuunneqarpoq Atuagaq Inunni uannut qaninnerpaaq 1992-imi saqqummertoq tunngavigalugu. Taalliaasa ilaat erinniugaalu tappavani inunnguaq taanna isiginnaagassiamut aallaaviusimavoq. Tamatuma saniatigut CD-nik marlunnik saqqummersitseqataasimavoq. Taalliamini katersani ippassaq ullumeqarani aqagumi nassuiaavoq. Allataminik suliarilluagaasunik pilersitsigaangami tuppallersimaarutigisarlugu tamanna inuunermi maanngaannannginneranut uppernarsaatitut misigisaramiuk. Ukiuni kingullerni nappaammik eqqorneqarsimagaluarluni suliani ingerlatiinnarpai. Piffissamilu kingullermi Nordatlantens Bryggemi Danmarkimi angalaartumik saqqummersitsivoq taaguutilimmik Realiseringer. Nammineerluni aprilip aallaqqaataani 2011-imi saqqummersitsineq ammarpaa Kalaallit Erinarsoqatigiit aavaat nammineq erinarsuusiami ilaannik atuisut peqatigalugit. Nersornaaserneqartussap aappaa tassaavoq isiginnaartitsisartoq. Isiginnaartitsinermi ilitsersuisartoq. Isiginnaagassianik najoqqutassiortartoq, ilinniartitsisoq, erinarsortartoq, aammalu nunarsuarmi nunap inuisa akornanni arnat isiginnaartitsisartut nuimanersaata ilaattut isigineqartoq. Ilinniarfissuarmi ilinniarsimasuuvoq. Kiisalu naalagaaffimmit akuerisaasumik kalaallit isiginnaartitsinermik Danmarkimi ilinniarfianni Tuukkaq Teaterimi ilinniarsimalluni. Ukiorpassuarni qasusuilluni isiginnaartitsisarneq pillugu sulivoq. Taamaaliornermiullu isiginnaartitsisarneq isiginnaartitsisarfiillu pillugit nunatsinni nunanilu allani annertuumik suleqataalluni. Ukiuni sisamani Torontomi isiginnaartitsisartutut namminersortutut sulivoq. Isiginnaartitsisartoqatigisani peqatigalugu isiginnaartitsisarnermik ingerlatitsisarlutik kiisalu isiginnaagassiami nangeqattaartumi filmimilu peqataasimalluni. Piffissamilu tassani aamma qaammatini arlalinni kisimiilluni toqqaannartumik isiginnaartitsisarluni One Woman Show. 1990-imi Tromsømut nuuppoq. Tassanilu isiginnaartitsisartutut, ilitsersuisartutut, najoqqutassiuisartutullu ukiuni 13-ini sulilluni. 2003-mi nunatsinnut uternissami tungaanut. Tamaani annertunerusumik silamiut sullillugit isiginnaartitsisarfeqarnermullu tunngasuni sutigut tamatigut nammineq piumassutsimigut sulilluni. Suliarpassuinut assersuutigisinnaavagut meeqqanut isiginnaartitsinerit, oqaluttuanik atuaanerit, aliikkusersuusiat, oqaluinnarluni tusarnaartitsinerit, nunani allamiut filmiliaanni peqataanerit, ilisimaneqaataasa ilagaattaaq kisimiilluni takutitsisarnini. Ilinniartitsisutut isiginnaartitsisartutullu sulinermini kalaallisut oqaatsitta atorneqarnerat ilisimanerulerneqarnissaallu pingaartittuarpai. Ilinniartitsisuunermini aammalu isiginnaartitsinermut atatillugu suliaqartarnermigut meeqqat massakkut inuusuttunngortut kalaallisut oqalulluarsinnaalersimanerat annertuumik sunniuteqarfigisimavaa. Nuannaarutigaara oqaatigissallugu Naalakkersuisut ukioq manna kulturikkut suliniuteqarluartutut nersorneqartussatullu Frederik Christensen, Kunngi, aamma Makka Kleist toqqarsimamatigit. Naalakkersuisut sinnerlugit qutsavigiumavassi suliassigut inuiaasugut ataatsimoortittaratsigu. Kære medborgere, radiolyttere, tv-seere, de indbudte og ikke mindst prismodtagerne. På Naalakkersuisuts vegne vil jeg gerne byde jer alle velkommen til overrækkelsen af selvstyrets kulturpris her i Katuaks lille sal. Indledningsvis vil jeg ønske jer alle tillykke med nationaldagen på årets længste dag. Kunst er en vigtig del af det kulturelle liv. Der er forskellige retninger inden for kunstens verden. Der er forfattere, musikere, skuespillere, kunsthåndværkere, billedkunstnere, digtere, filmmagere med videre. Nogle kunstnere lever af deres kunst, mens andre er udøvere i deres fritid. Der er brug for kunstnere i alle lande. De forskellige kunstnere er det, der viser og dokumenterer vort lands historie og vort lands påvirkning af andre udefra. Som enkeltpersoner, samfundet og som verdensborgere kan vi spejle os i kunst, da kunst er med til at få os til at tænke og danne meninger. Det er i høj grad med til at berige samfundet åndeligt og kulturelt og berøre vores følelser. Kunstnere i vores land har været med til at udvikle vores samfund, og de vil stadig være med til at forme vores samfund fremover. Naalakkersuisut har besluttet, at kulturprisen i år skal gives til to personer, som hver især har ydet en særlig indsats for kunstens og teaterets verden. Den første prismodtager er alsidig, bemærkelsesværdig kunstner, som i mange år har været kendt for sine malerier. Han har adskillige gange udstillet egne værker, både alene og sammen med andre kunstnere i ind- og udland. Desuden har han udført opgaver for andre, såsom illustrationer til bøger, plakater, julemærker og logoer. Gennem hans billeder og øvrige kunstværker træder hans karakteristiske, følsomme natur igennem. Udover billedkunsten har han udgivet digte og fortællinger. I 1994 blev han indstillet til Nordisk Forfatterpris på grundlag af Inunni uannut qaninnerpaaq, Det nærmeste menneske for mig, der blev udgivet i 1992. Et af hans digte og kompositioner, Tappavani inunnguaq taanna, Det lille menneske deroppe, har dannet grundlag for et teaterstykke. Desuden har han været med til at udgive to CD'er i sin digtsamling. Ippassaq ullumeqarani aqagu, I går uden i dag, i morgen, forklarer han, at når det for ham lykkes at fremstille lykkede skriftlige værker, giver det ham en følelse af og bekræftelse på, at han ikke har levet forgæves. På trods af de senere års sygdom arbejder han videre med sin kunst, og inden for den seneste tid har han holdt vandreudstillingen Realiseringer på Nordatlantens Brygge. Den 1. april 2011 åbnede han selv udstillingen, hvor det grønlandske kor Aavaat sang hans egne sange. Den anden prismodtager er skuespiller, instruktør, manuskriptforfatter, lærer og sanger. Hun anses for at være en af de oprindelige befolkningsgruppers mest fremtrædende kvindelige skuespillere i verden. Hun er uddannet som lærer på Ilinniarfissuaq og på det statsligt anerkendte grønlandske teater i Danmark, Tuukkaq Teatret, som skuespiller. I mange år har hun arbejdet ihærdigt for teaterkunsten, og har derigennem været en meget aktiv drivkraft for teatervirksomheden og teatrene her i landet og i udlandet. Hun har arbejdet i 4 år, arbejdet som skuespiller i Toronto på privat basis og sammen med sine kollegaer opført teaterforestillinger. Desuden har hun været medvirkende i en filmserie. Inden for samme periode arbejdede hun i flere måneders periode som skuespiller i et one-woman-show. 1990 flyttede hun til Tromsø, hvor hun i 13 år arbejdede som skuespiller, instruktør og manuskriptforfatter, indtil hun flyttede hjem til Grønland i 2003. Her har hun primært arbejdet for Silamiut. Desuden har hun brugt mange kræfter på frivillig basis i forhold til alt inden for teatervirksomhed. Blandt mange af de opgaver, hun har beskæftiget sig med, kan nævnes børneteater, oplæsning af historier, underholdning, radioteater, deltagelse i udenlandske film. I sit professionelle virke som underviser og skuespiller har hun altid lagt stor vægt på at gøre brug af og gøre det grønlandske sprog mere kendt. I sin undervisning og som aktiv skuespiller har hun haft en stor indflydelse på børnenes sprogbrug, de børn, som i dag er unge. Det er mig en stor glæde at kunne afsløre, at Naalakkersuisut i år har valgt at give prisen for at have ydet en særlig indsats for kulturen til Frederik Christensen, Gungi, og Makka Kleist. Jeg vil på Naalakkersuisuts vegne gerne takke jer for, at I samler os med jeres arbejde. Siullermik Frederik Christensen, Gungi, kulturikkut eqqumiitsuliornikkullu takutitsilluartaravit, suliatillu annertuut pillugit qujanaq, ilaquttatillu pilluaritsi. Nersornaatissavit uppernarsaatitaa aningaasartaalu ilinnut tunniunniarpakka. Nersornaatersorneqartussallu aappaa Makka Kleist, kulturikkut isiginnaartitsisarnerullu silarsuaani takutitsilluartarnerit suliatillu annertuut pillugit qujanaq, ilaquttatillu pilluaritsi. Nersornaatissavit uppernarsaatitaa maanna tunniutissavara. Maanna erinarsoqatigeeqqissaagut qissiat nipilu peqatigalugit. Tamatumuuna atussavarput nunarput utoqqarsuanngoravit. Maanna nersornaaserneqartoq Frederik Christensen, Kunngi, oqaaseqarniarpoq. Ungasippallaanngitsumi ullut ilaanni Naalakkersuisoqarfimmi kalerritsinnarmat Kalaallit Nunaanni kulturiup nersornaammik taasamik nersugassap aappaatut piukkunneqarlunga. Qamuuna pilluaammerneq misigilernarmat piginnaanermik pigisaqarluni pinnguusarnerup akuerineqarnera taama atsigisoq nuanneqimmat. Maanna maani katersuuppugut kulturiup sulilluartutut nersorneqarluta. Makkannguaq aamma illit pilluarit. Naalakkersuisut qujanarsuaq pilluartippassi nuannaarutissillungalu. Kissaappassi siunissami qaammasimik atugaqarumaartusi. Neriuutigaaralu Inatsisartut qinersisartullu piumasaat naammassilluartarumaarisi. Naak ilaanni kissaatit piviusunngortinnissaat oqitsuinnaassanngikkaluartut. Ajornanngippammi oqitsorsiuinnarumagaluaqaagut. Nalunngilara qalipaaguma, qiperuiguma, erinnioruma taalliorumalu inuiaqatigiit taqqarsorfissaannik anersakkullu immersorfissaannik suliaqarlunga. Inuk nammineq angisuujunngilaq. Inuusuttut angisuutut pingaartutut isigissagaanni inuup pineqartup suliaralugit naammassisaat tunngaviusarput. Inuit ima aaqqitaagatta, inuiaqatigiinni ima ingerlasuugatta. Inuup sulianik naammassisanik saqqummiutinngikkunigit, saqqumitinngikkunigit, saqqumitikkunigit, aatsaat inoqamminik nalilerneqarsinnaasarpoq. Tassami suliat suunersut, qanorlu annertutiginersut, ilisimanngikkaanni nalilerneqarsinnaanngimmata. Inuup sulianik inoqatiminut saqqummiunniarunigit sapiittussaavoq, sapiisertussaavoq, qamuuna tarnikkut nakuusariaqarluni. Imminut nalunngiffaarilluni, tatigaluni, imminut nakkangatinnani. Tamannalu ilarpassuatta tikikkaangamikku imminut iserisuarnerup suuinnaarsitsisarnera qaangersinnaajunnaartarpaat. Taamalu suliat kusanartorsuit, suliat inuiaqatigiinni pingaarutillit, inuup imminut suunnginngaluunniit killilertup toqqortarinalersarpai naleqanngitsutut. Uanga nammineq saqqummerniaqqaalerama, sulianik nammineq pinnguisinnik saqqummiiniaqqaartalerama, aamma imminut suunngitsutut isiginermut imminut sapiullunga, qassinik taava aperisarnerpunga, susungaani, sooruna taama iliortunga, sooruna aamma tamakkununnga ilanngussimasunga. Apeqquterpassuit niaqqummi kaavittut amerlilluinnallaaraat. Apeqqutit ilaat kissutassarsivakkit. Inuiaat suliarat takugunikku ilai ajorissavaannga. Ilai iluartikkunnanngilaannga. Ima akivara: Inuiaat sumi isumanngitsut eqqarsartittariaqarnagit nammineq inuunertik atormassuk sumi isumanatik. Suliat nammineq pinnguit saqqummerniarnerini sapissuseqarnerup manna ilagilluinnarpaa. Suliaq namminermini naammassillugu suliaq imminut taamaattuuvoq. Taamatullu innera apeqquseraanni, uparuaraanni, isorigaanniluunniit. Tassunga suliamut apeqqusiineq, uparuaaneq, isorinninnerlu tunngapput. Tassami inuup tassannga pinnguisup sulianik naammassereerpaa atsiornermigut. Taava qanorsuaq sammineqarniarli. Soorunami pisariaqarfiatigut ilaaqquttussuavugut. Nassuiarisariaqarfikkullu nassuiarisariaqartassallugu. Piginnaanermut pigisaqarluni isumassarsianik pinnguisinnaaneq inuppassuarnut oqaasinngortinneqartarpoq. Qanoq taama piginnaaneqarluni nuannertigaa. Ima oqarsinnaasorivunga. Suliarinissaa kisimi apeqqutaasarpoq. Imminut piumaffigaluni. Piffissalerluni sulinissamut tunniusimalluni. Uummaattorlugu pimoorussalluni suliniarneq. Ila aamma ilaannikkut oqittuinnaaneq ajorpoq. Nammineq pinnguisanik suliaqarnerup ilagilluinnarpaa isumassarsiap ilumut piviusunngorsinnaanera ajornannginnersoq. Misiliinngikkaanni suliaqarneq ajornaqaaq. Suliariniakkat ilumut piviusunngorsinnaanera aatsaat paasineqartarpoq misilillugu suliap ilaffatsinneratigut. Qasseerpassuarnimmi taavami suliarilereeraluarluni suliap piviusunngorsinnaannginnera paasilerlugu ajutoortaraluannginnerpugut. Uniinnarnini nikalliaalluni. Suliniartuarnikkut, sulianik naammassisaqartarnikkut. Imminut iluarisimaarluni nuannaarnerup nuannertassusia nalissaqanngilaq. Naak nuannaarneq ingasaatinngikkaluarlugu. Suliaqartuarnikkut aatsaat ateqqaffattarpoq. Inuk anersaaq piginnaaneqarluni suliaqartoq nersoraanni. Inuiaat nersorneqaatigaat. Anersaakkut piginnaasaqarluni suliat inuiaqatigiinni isumassarsiaammata. Qujallunga oqaatsikka ilallugit taallamik allassimasanik atualaarlanga. Qulequtaqarpoq ilumut ajornarmat. Ilumut ajornarmat, sooq nangaallutit oqartassavit, inummut ajornarmat. Ilaanni tusarnarmat inuk taamaattoq, nalimini upperineq ajornarmat. Alligunut sunngussammat inuk taamaattoq, sunngussammat ilumut nalunarmat. Takuaallu torullarmat, qanoq inerimmat, sunngullarmat, sunami ajornarmat. Inuup anersaak suliaqartoq nammineq anguniagaanngikkaluarpaa nersorneqarnissaq. Inuiaqatigiit siuttui pisussaasut misigisimappata inuk anersaak pinnguisaminik suliaqartoq nersussallugu. Taava taamaaliorlik. Nalunngilara taama pineqarneq allamik akissutissaqanngimmat. Qujanaq. Maanna erinarsoqatigiit qissiat atussavaat Nunat angeqisut. Taannalu nersornaaserneqartup Frederik Christensen kunngip taalliaralugulu erinniaraa.